915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter @MũtongoiTV KE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa, na nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ, na namũnenga mwanya wa kũna simũ, mwĩkeke ũndũ ala ma mbee meeka, mambatya wasya wa TV, wesa ĩthĩa twĩkwĩw'ana. Kwoou nonenga mwanya wa kũna simũ, kũna simũ, tũneenanie ũtheetye wasya waku wa TV kana wa radio. Nĩngũka kwenyu ndatĩka ite vaasa. Na ĩndĩ, twĩ tũnaminie na Mheshimiwa Manzo, Bwana FM nĩwe ũte ũnavikĩa na kũneena ĩũlũ wa kĩĩ kya maandamano. Nũndũ angĩ measya maandamano nĩ sawa kĩkatiba, ĩndĩ angĩ matasya, aiee, maandamano ano maĩle kwĩthĩwa, Bwana FM, kĩla kĩndũ kyeekĩka, twasye kwa ngelekany'o kĩu, ta kĩu kya Cheleta 4, maũngamiwe wĩanĩ, no nginya kũkatwaiwa maandamano ta ũsũngĩo wa kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Nĩ ũseo. Syĩndũ ilĩ, kĩndũ kya mbee, yu kũkwetwa maandamano, ve na opportunity yĩ vandũ. Na opportunity ya mbee yĩ vala ve Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi wa Kamba, kana wa Ũkamba. Yu atĩĩ, nĩ saa sya, yu ũndũ wa mbee nĩ saa syake. Asya atĩĩ, nye ta mũtongoi wa Kamba, nĩngũkwata kw'oko maandamano kana ndiũkwata kw'oko maandamano? Na nye mũnango ngatw'a ũmũtavya, nĩmwĩa e brand to ũtakwete maandamano kw'oko. Aekane na Mheshimiwa Raila awete kĩla ũkwete. Lakini we enenge ĩsyĩtwa ya kana nye. Na no nĩw'ĩa ng'okelete ovu na ekĩte o nesa. Ayasya, ketha nĩvatonyeka, oyu tũminie ũsakũani, yo vate ngũĩ, ve ũaanĩku, ve mũaanĩko. Nũndũ wasisya, milioni 6.9 na milioni 7.1. Yani, nthĩ no ta yaanĩka, no ta ĩnaanĩkanĩte o katĩ o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kwoou, wethĩa nũkwasya, mũsumbĩ wa nthĩ William Ruto atũngĩane nthĩ. Yes. Lakini wethukĩĩsya ũndũ ũkwasya mũno, ti ta ũkwenda, we ti ta ũkwenda ngalĩko ĩsu ya maana. No, nũseo ang'okelete vau. Eya, kũu vala ũkinyĩte ve sawa sawa. Vau ũkinyĩte va kana ndeũkwata maandamano. We ndanesa ũweta. Ĩĩ, ndanesa ũweta. Lakini yu wamũsisya o nesa wamũketea nũkwĩw'a ayasya, ndekwona ũsũngĩo ta maandamano. Ateo ve ũndũ ũngĩ ũkũsyoka akasya mũseo mũno. Nũkũsyoka akasya, ĩĩ, mũsumbĩ ndatwaĩĩsye nthĩ nesa. Kwa ũkuvĩ wĩa wa oversight nũkwenda ũtethya nesa, na waĩle ũtethya ũu. Ngewa ya maandamano, weew'a akũni ma simũ vaa, SMS. Atũmi ma SMS. Makwĩa atĩĩ, mo, eka andũ angĩ, mo makathi maandamanonĩ. Na asu nĩ Akamba. Na nĩũtavya nesa asu nĩ Akamba. Nĩenda weteele nesa mũthenya ũla ũkwĩw'a kwĩ ũmbano vaya Kamũkunji. Matukũ mũonza. Ũkoona andũ. Na ũkoona andũ nũndũ wake. Ũkoona andũ nũndũ nĩũtavya o nesa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nũndũ atongoi maitũ vaa na Erastus. Na ala masyaĩĩsye, Kenya, nĩtwene o Kenya ũndũ vaendee. No ũkaneena na andũ aingĩ we maikwĩa, ĩla tũneekaa ũsakũani, nĩtũneesilasya ngalama ya maisha nĩkũtheea mĩtũkĩ mũno. Tũneesilasya mũtũ nũtonya ũtheea mĩtũkĩ mũno. Na wasisya mũno nũkwĩw'a maikwĩa ũndũ ũla tũnoonaa ndũnesa kwĩthĩwa. Na kwoou, kwĩthĩwa mate eanĩe nĩkũkwete kwambata. Kwĩthĩwa mate eanĩe nĩkũkwete kwambata. Ona nĩ tineenaa ona andũ, kwĩ nĩtũaa ona andũ, nũtonya makũlya ĩ, ve mũnyanya ũmwe naneena nake, nambĩaa naĩ wa hustler kabisa, kabisa. Lakini kĩla wendaa na wasyaĩtye nĩ kana mũtu, specifically mũtu, ũkatheea. Na yu nũndũ ndwaatheea, nũkwĩw'a akete kwĩw'a ate mwĩanĩe. Nũkwĩw'a akwatie kwĩw'a ta ũkwenda kwasya wĩkwatyo katika ũtongoi ũno wĩvo. Na kwondũ wa ũu, ti vinya kwona maandamano. Na nĩenda ũkũtavya ũndũ ũngĩ wa vata mũno. Yu ĩ, ũndũ ũkwona Kenya, tĩkesa ũnenga mũsumbĩ mwanya wa kwĩkala esĩ kana nĩwe mũsumbĩ, na vai mũndũ ũmũkũlya kũlyo, tũsumbĩkwa naĩ mũno. Na nĩkyo atongoi angĩ kwĩthwa mayasya atĩĩ, mũsumbĩ ũla wĩvo, ve vandũ ũvw'a ũtia nzĩa, na nĩtĩkwenda asyoke nzĩanĩ. Na etha ndekũsyoka, nĩtĩkwĩtya maandamano. Ndũkwone ta vinya. Na Mheshimiwa Raila Odinga ve kĩndũ wĩthaa esĩ. Nĩwĩsĩ, nĩenda ũkũtavya yu kwĩw'a Mheshimiwa Ruto ikwĩa ayasya, ũmũnthĩ ayasya, tĩnewe timetable ya maandamano, ĩka nĩnengane asikali. Nĩenda ũkũtavya ũkamũsoma nesa ngoonĩ yake. Ketha nĩvatonyeka, asya, yo ngewa nĩneene ũw'o. Yo nasye, ti ta ngwenda maandamano mayĩkwa nũndũ Maandamano ma Raila nĩnĩmesĩ. Na kũneena ũu no wĩthĩa nĩ kũmathekeea kana nĩ, ti kũmathekeea. Nĩ genuine. Nĩ kwĩnenga mũuo we mwene. Ona ndeonenya mũndũ ũngĩ, we eenda kwĩnenga mũuo we mwene. Nĩenda ũrĩ ũndũ wenda ũteũsaanĩw'a nĩ maandamano asu, nũndũ nĩ ũtavya, yani, level ya Kenya kwĩthwa mate eanĩe. Nĩenda ũkwĩa yĩ ĩũlũ mũno. Na yu nĩwĩsĩ ĩla maandamano mekwĩtw'a. Nĩenda ũkũtavya ndũkone Akenya ta mate respond. Ĩla ũkew'a maandamano, kwĩ maandamano. Nĩ ũtavisye vaa Erastus na Mheshimiwa Ngunga. Ithyĩ tũikathi. Nanye ndiendaa maandamano. Nĩw'o, na kana Manzo kathi. Na Mheshimiwa Manzo mũnyanyawa, ndiũtarajia mũno nĩ mwĩthĩwa maandamanonĩ. Ĩndĩ vakethwa kĩtumi nĩsĩ no athi. Nũndũ nũmwe katika ala mateteaa haki sya ene nthĩ mũno. Na Mheshimiwa Ngunga nake nũndũ nĩ ngũmbaũ. Onake kwĩtwa maandamano, wetha kĩtumi kyaũ nĩwaĩle kũthi. Lakini mũnango ndio na ithyĩ tatĩkathi. Wangũlye. Nĩw'o, nĩw'o, nĩw'o. Wangũlye. Eka mine. Kalonzo nĩwaendie swearing in ya Raila. Aiye. Aiye, kĩla mũndũ wĩsĩ ndaathi. Ndaathi. Ndio ndaathi. Ayu yayo ya ndamano. Ĩĩ. Yayo ya ndamano. Okay. Tivo tũkwasya ĩ. Nũndũ we, nasya we Kalonzo, ũndũ weekie ũndũnĩ o ũsu. Nũona ũndũ weekie ũndũnĩ ũsu. Yes. Aile ũkũendea mbee akeka the same. Akeka ũu. Ĩndĩ ĩkũlyo yĩ laisi, katika swearing in ya Raila, kw'o kwaĩ andũ. Kwaĩ andũ. Yĩ andũ maĩ kw'o. Na yu nĩvo ngũkwĩa kana, o mũno ũndũ tũtonya kwasya, wasya mũsumbĩ, mũsumbĩ enengete mũĩkĩĩo wĩ ĩũlũ mũno na ũkũmbaũ mwingĩ. Na mboya yake nĩ ketha nĩvatonyeka maandamano asu nĩenda ũkũtavĩsya vaa, ona Mheshimiwa Ngunga nĩwĩsĩ nũndũ nĩngĩ ndaĩ ngalĩko ĩsu yĩ ODM. Keka manamũtwaie o naĩ. Manandwaie naĩ mũno. Ĩĩ, Mheshimiwa Manzo nake ndesĩ. Nĩũtavĩsya vaa demonstration sya Raila Odinga syĩ mweteeli. Ona Ruto nĩwĩsĩ. Kũu no wĩthe Ruto we mwene no aiikĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Nĩũtavĩsya vaa, nĩũtavĩsya vaa, nũkũikĩa. Lakini kĩndũ Mbaeka, Ngunga, mbaeka, mbaeka. Ve Raila wa ĩvinda yu na ve Raila wa ũmũnthĩ. Eka, eka, eka. Nĩũtavĩsya vaa, nũkũikĩa. Nũndũ ndũkone, eka ũ Raila, ona ti ũ Raila mũno. Nĩ Akenya ene nthĩ. Ũndũ ene nthĩ, ũndũ mekwĩw'a. Yo tĩĩanĩe. Na ũkakũlya ene nthĩ ma Kenya, ũkaumaalũka o vaa twamina ũnĩ kwakya, ũkaumaalũka o vaa nza nũndũ kwaĩle kwĩthwa ũkamakũlya ĩ, we wĩ mwĩanĩe na Kenya ĩla twĩ nayo. Nĩenda ũkũtavya ũkakũlya andũ 10. Ti vinya kũkwata andũ atano mũvaka thanthatũ meũkwĩa kana mũno tĩĩanĩe na kĩla tũnoonaa kyaĩle kwĩthwa kĩendee. Okay. Na tĩkw'a tĩvinyĩĩwe. Na tĩvinyĩĩwe nĩkĩ? Tĩvinyĩĩwe nũndũ mũsumbĩ ũla wĩ vo na serikali ĩla yĩ vo ndĩosete ĩtambya ya kũtuma tĩeka ũvinyĩĩwa. Na kwondũ wa ũu tĩkakwata ũndũ, tĩkakwata nzĩa tĩmatavye kana nĩtĩvinyĩĩwe, taĩle kũthi nzĩa ĩsu. Aya. Kwoou, yu ti vinya. Of course, nye vakwa ndina thĩna na mũndũ ũla ũkwenda kũandamana. Kyu kĩvo na nĩkĩandĩke na ĩkyo twamanthaa wĩthĩe mũndũ ũnyanewa mwanya wa kũelesya. Kwĩ kũelesya akasya vandũ ngwĩa nĩ mũvinyĩĩe. Ateo, no ũseo, ketha nĩvatonyeka. Tũkaneena. Kũkaneenwa. Nye ndikwona wasisyo, na nye mwene nũndũ no nzĩa syĩndũ ta analyst. Nakwĩa demonstration ya Mheshimiwa Raila Odinga ĩla ũkwĩtya. Ona ndĩ vaa ve ya Cherera. Nũkwetwa mantha. Mũnisi matukũ asu vai kĩndũ nakyo kya ũweta. Yu nũkwetwa mantha kĩndũ kĩtonya ũtuma ĩ ambĩĩa ũweta. Na ĩla wĩtĩsye maandamano, we nũkwetwa kana ndĩũwetwa? Ũndũ ngũngo ũkweta relevance. Ĩĩ, nũkwetwa mantha. Kwĩkala wĩ relevant. Na relevance mantha vau. Aya, ĩ manthu, nĩna ĩkũlyo bwana FM o kwa mĩtũkĩ. Ketha Raila nũkũmantha relevance na kwendeea na kũwetwa nyũmbanĩ sya maũvoo, news, kyaũ, Raila Odinga. Ta wendee na kwĩyũmbany'a 2027. Kana emantha relevance ya kyaũ? Ve kĩndũ ngwenda kũkũtavya kya vata. Raila nũtonya mantha relevance ya kwĩyũmbany'a 2027. Kana kũmantha, we etye ũsumbĩ newe. Kana amanthe relevance ya 2027. Wĩthĩe nĩ ũũngye vandũ vaseo, ũla ũketha aũngye, nũtonya ũmũtambũa na akamwĩka nesa. Kũmwĩka nesa nũtonya ũmũnenga mbesa kana akamũnenga ivĩla. Kwoou, no ũseo tĩkamanya kana vai mũndũ ningĩ Ngunga ndwaĩw'a, Mheshimiwa Ngunga aikwĩa, yu ũkwĩte 2022 na siasa minda ũsakũanywa thele, myei 3 mĩthenya. Ĩĩ, mwei wa 8. Na yu nũkwĩa, akwĩa, wewe akwĩa 2027 kwanza. Wevo. Yu onake Raila Odinga nĩwaĩle kwĩthwa aisisya akasya ĩ, nĩngwenda wĩthĩe onakwa 2027. Nĩvo, ateo ve ũndũ ũmwe ngwenda ũkũtavya. Ona Raila namũsisya mũno. Nyie namũsisya metho ala makwa ma ũtaalamu, ma ũnĩ na ũke. Ona ndikwona Raila enda ũsumbĩ mũno. Raila enda ũmantha ĩ, akwete ĩke hesabu. Yo katĩ wa Kalonzo na Ruto, Ve ũmwe ndonya kũendorse. Netha nĩ ndonya ũmũendorse. Kĩla ndonya ũkwata nĩ mũendorsete nĩ kyaũ? Ũsu nĩwe woni wakwa. Watosya ũndũ vailye. Aisye ũndũ vailye. All right. Asante. Bwana Ngunga, wethukĩĩsye Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo, onthe nĩmawetete kana Bwana President William Ruto nũtonya kwĩtha ambĩĩe kwĩyũmbanĩsya kũya kana kũng'ea kura sya 2027. Raila anenete kĩĩ kwa savalĩ kau ta kakĩsyokelela ĩngĩ. Ũsu nĩ wonany'o mwaũ kũweta twĩ 2022 nũndũ ũsakũani ũthelile? Measya kana Mheshimiwa Ruto nĩ ta waendee na kwĩvanga akavikĩa na kũya kura sya 2027. Kũ Ruto aketha ayũyĩo. Kwa mũndũ Ruto aketha ayũyĩa. Ruto, 2027. Na nĩũtavya kũu, the most probable candidate wa kũũngama na Ruto nĩ Kalonzo wa Musyoka. Bwana His Excellency Prime Minister former wĩtawa Raila Odinga ndaketya kĩvĩla 2027. Number one, Raila onaile ũsyaisye formatting ya IEBC, ya the new commissioners, kuma chairman mpya na kĩla kĩndũ, na ndena relevance ya we kũ appoint any of those, nĩwĩsĩ ndakaamne vandũ ĩsĩla. Number one. Na ve kĩndũ FM waweta vaasya, one of the reasons ya IEBC nĩ kana kyama kĩĩ kĩetae mũna, kĩĩ kĩetae mũna, kĩĩ kĩetae mũna. Na wĩsĩ ethĩa ethany'e yu ũmũnthĩ ũũ nĩũngamĩte na twasye ngetya kĩvĩla na UDA, ona vakwa na ndi support UDA. Kwoou ĩla wona Cherera maithi Serena, no kaisye andũ asu meana, Nyang'aya na Cherera, na asu angĩ onthe, wĩtha maumĩte mũlengonĩ wa UDA. Wa ODM. Sorry, mũlengonĩ wa ODM. Na me ma ODM, maina right ya kwĩkũngama vaa Serena matetee Raila kana Azimio. Mekie what they were supposed to do. Ũmũnthĩ ũũ, inyaku ve vinya mũno ithi kĩzimbani, ũka accuse inyaku. Kwoou Cherera mekie what they are supposed to do, okay, naturally. Kwoou Raila eka masavu make isya, ndi involved katika chairman. Ndi involved katika vice chair. Ndi involved katika commissioners ya. Na vu nĩvo kĩkũnĩawa. Nũndũ syĩndũ syonthe syendaa vu. Raila ndena relevance ya kwĩtya kĩvĩla. Okay. Kĩla kĩvo legacy ĩla Raila waĩle kwĩtha ũta mũta kiongozi wa status yake. Nĩ kũmantha mũndũ ũtonya kũkwatĩa. Na mũndũ relevant vyũ nĩ Kalonzo. Katika 2027 akwatĩwe nĩ kyaũ? Nĩ Raila. Naye Kalonzo ndenda na capacity ya ũsinda na Ruto, number one. Myaka 15 kwĩtha ũte vakuvĩ ya serikali ũkĩvitha mũno. Kalonzo ũmũnthĩ ũũ nĩ tribal king, nĩ tribal leader. He's not a national leader. Na ĩnĩ wetaa vu ngasya Kalonzo ti national leader ĩngĩ. Ti auma Ũkambanĩ. Ati aketye kula kula ũmemetesye kula. Oke na Kenya. Ũmũnthĩ twasye Kalonzo nũkwatĩĩe kaunti 21. Tũmwongelele ingĩ itiale atw'ĩke kyaũ. Yu ũmũnthĩ ũũ, wĩmwĩthĩa athiũkĩte na Wavinya, wĩmwĩthĩa athiũkĩte na Mutula Junior, wĩmwĩthĩa athũkĩte na Malombe. That does not make you a national leader, it makes you a tribal leader. Na twesa enda kwesa uongozi manzo mbĩthukĩĩsye, na nĩsĩ nũ support yake. Twesa kwĩsa kwenda uongozi wa Kenya, tũkauma Ũkambanĩ, tũketie andũ ala angĩ matũtethye kula. Nũndũ ũmũnthĩ ũũ, keka Ruto na nerĩsa kĩĩmanĩ, nesa nakĩlĩsa ũndũ nakĩlĩsile, nethwe president. Keka nekalye vaa Rift Valley, na mamwe mũkũlya 99% kana 99, ala me thayũ onthe na ala registered onthe ndavĩtw'ĩka president. Kwoou kĩla ngwasya, Raila ndĩtye kĩvĩla. Lakini legacy yake ĩla ũtonya ũtia vaa nĩ kwĩtha mũndũ ũla ũkatw'ĩka president ũla ũngĩ next, ena kw'oko kwa kyaũ? Okay. Kwĩ ĩtina. Makũlyo makũlyo vaa nĩ kana, we akasupport ũ Raila, akasupport Kalonzo, kana akasupport ũ Ruto? Na twĩasya maandamano aa meĩtye nasye ma relevance. Amanye ũndũ kũthengea, nũndũ kĩndũ kĩmwe kyothengeania na Ruto nĩ kũ create opposition friction mbingĩ mũno, nĩkenda ĩsa ĩtwa nthĩ tũengewa. Kĩla Uhuru Kenyatta wakĩa, Kenyatta ndaathi handshake nũndũ wa ngenda. Aendie handshake nũndũ akĩa Uhuru ndaetonyana na maũndũ aa ma Raila macho. Na plus, Raila ũla twesĩ 2002, Kibaki ayapishwa. Tiwe Raila ũla twĩsĩ. Raila yuyu ũkatala myaka ya Kibaki 10 na ya Uhuru 10, nĩ myaka 20. Na yongela mĩthenya ya Ruto. Ũkosa thika myaka ya Raila, ũkomi myaka 20. Wĩthatĩla myaka 58. Aipinzana na Kibaki, ĩla mapinzana na nusu mkate, Raila he was only 60 years old. Yu nĩ mũtumĩa wa 60, 78 years old. Okay. Kwoou vai relevance ya kana Raila nũkwĩtya kĩvĩla. Na aketya kĩvĩla, 2027 nĩ brand very selfish. Aya. Mheshimiwa Maanzo, asante bwana Ngunga. Tũkĩte vau, nĩnĩsĩ na kĩndũ kya reactive. Ĩndĩ watose Mheshimiwa Kalonzo ĩyo, e Kajiado, nũtavisye Mheshimiwa Ruto ndakatw'ĩke dictator. Na ndeto ĩsu nĩyĩthĩĩtwe yĩtũmĩka mũno. Raila Odinga nĩwĩthĩĩtwe ayasya Ruto atwaisye maũndũ kĩũndikiteta, twasyoka ĩvinda ya Nyayo. Mheshimiwa Martha Karua, the same thing. Ona mĩthenya yana yĩnathela President Ruto. Mĩthelu, mĩthelu, 120. Kuma alika ũtongoinĩ, ona etha nĩ mĩthelu, no mĩthenya mĩnini kuma President Ruto oosa ũtongoi. Nĩkĩ ngalĩko ya upinzani kwona Mheshimiwa Ruto atw'ĩkie ndikiteta na mĩthenya ĩsu mĩnini? Nĩwĩsĩ wona, waũngamya parliament nesa. Tondũ Ruto wĩkĩte wetha na mbunge ingĩ, wĩthĩaa syĩndũ syaku syonthe syĩvĩ tondũ ũkwenda. Kwa ngelekany'o, nũkwona ĩla maendie kwa kamiti ya justice, mavĩtũkĩthisye kana ma commissioner mosewe, president na appoint tribunal ya kwĩw'a ĩkoani yoo. Yu kwoou wĩthĩaa wĩna vinya, yaani wĩ ũtongoi waku wĩna vinya, na saa isu nũkwete syĩndũ mbingĩ katika serikali. Wĩthĩa kĩla ũneena nĩkyo kĩkwĩkĩka. Kwondũ wa ũu, na wĩthĩa saa ingĩ nũtonya ũtũmĩa ũvitha naĩ. Vau kwĩw'a ayasya, tũtavyai nĩ saa siana, tũmũtũmĩe asikalĩ, asikalĩ matonya ũka. Ũkatw'ĩkĩka andũ asu ona nĩmoosa kĩndũ, ona matone manoosa kĩndũ, no itw'ĩka dhuluma. Lakini ndaũtavya Kenya, ala maatembea nĩmesĩ nthĩ ya Kenya yĩ kavaa mũno nũndũ wa demokrasia kwĩ nzĩ mbingĩ mũno. Na kũla kwĩthwaa na kaũ, kwĩthwaa kwĩ ĩtina mũno. Yes, yes. Nũndũ wa kaũ, no ĩthĩa mĩpango ti mĩseo, ũkethĩa no maendeeo nĩmekeka. Kwĩthwa maendeeo kũte mũuo. Kũtĩthwa maendeeo. Ĩla naendie Sudan, nakomanie na mũndũ wĩtawa Doctor Waniga, Vice President wa nthĩ ĩsu, na vile vile na speaker wa kũu, na Doctor Waniga nĩwe deputy party leader wa SPLA. Lakini yu wĩthĩa weethukĩĩsya ũndũ i mbaĩ inyaĩĩkanĩte, nũndũ majeshi mailye, nũndũ yu ĩla nakũlya NGO ila syĩthwaa ku na UN, manatwĩie wĩa woo ti wĩa wa kũdevelop nthĩ, nĩ wĩa wa serikali. Nao nĩ koti ila tumasya. Kwoou koti ila tũkumya nũndũ nye numasya koti. Syathi vaa ve Mheshimiwa Ruto, no mpaka ũkatemea. Kwa ngelekany'o, Hustler Fund ndĩneesĩlw'a mbunge. Ĩyo tha ndũnesĩlya kĩndũ mbunge, ũtonya ũkĩenda ata? Aya, syĩndũ syonthe iitw'ĩka presidential order. Lakini kĩndũ kĩla kĩvata nĩ kwamba kũsũvĩa nthĩ. Yu wathi nthĩ ingĩ nĩw'o ũmanyaa Moi nĩwasũvĩie nthĩ ĩno. Wathi nthĩ ingĩ nĩw'o ũmanyaa Kibaki nũnasũvĩie nthĩ ĩno. Wathi nthĩ ingĩ nĩw'o ũmanyaa ona Jomo Kenyatta nĩwasũvĩie. Ona mũndũ ũngĩ ũnatũmĩie ũĩ mwingĩ mũno nĩ President Uhuru Kenyatta. Ũu nake Ruto twendaa atũmĩe ũĩ. No twĩsĩ kĩvũthya kĩla mavũthĩtye Mheshimiwa Mũthama. Ewa vu kwa UDA na nĩwe chairman. Nĩwe mũndũ ũla mũvũthye vyũ katika chama cha UDA. Na no twĩsĩ kĩvũthya kĩla maendee na ũvũthya, no twĩsĩ andũ ala matwaĩasya siasa sya UDA. Nĩtũmesĩ mũno. Na no twonie o syĩndũ ila iendee, thuluma ĩla yĩvo katĩkatĩ kwa andũ aa. Na andũ ala angĩ mekwenda kwĩthwa me na ngũlũ. Yu wanengwa ũtongoi, waĩlĩte ũsũvĩa andũ. Ti kũmesya ngũlũ na kũtwaĩthya ũndũ ũkwendaa, na andũ mayaĩlĩte ũkw'a nũndũ wa maandamano aa. Okay. Na vai kĩndũ kya mũndũ kyaĩlĩte kũũmĩw'a nũndũ wa maandamano. Ĩĩ. Kwoou no mpaka serikali ĩkethwa na opposition. Ona itũ ĩla tĩseũvya serikali. Nũndũ tũila ũvinyanĩ wa Ngai tũkaseũvya serikali. Kwanza ve mũsyaĩĩsya ũkũlilye mumia kamba opposition ĩndĩ. Nĩwĩsĩ no mpaka ona ĩla ana ma Isilaeli maendete nthĩ yoo, nĩmakuie ĩvinda. Na kĩla nĩsĩ, ve andũ aatĩĩi ma Raila Odinga matakũnĩa Mheshimiwa Ruto kula. Okay. Ona Raila akathi kw'o. Ĩĩ. Kwĩ amwe matamũkũnĩa. Asante. Na kwondũ wa ũu, wĩ na strong opposition, na nĩtĩnaendie kana mũndũ ũla ũnaleawa nĩ andũ make. Maseto, ngoja. No nena nĩtwekanie naku. Ngunga keka wĩ mũndũ ũme wĩthwa nosie kĩvĩla. Wewe ambaĩtye kĩvĩla kĩkaema, watũwa, tũtũwa. Siasa iendaa. Siasa, etha nũnoye ũnandĩtha nandie kotini. Eka nũnambosie ta lawyer nĩthaĩ na ũtethisye. Kwoou, eka ndovũthĩĩsya andũ na kũnaĩsaa mũnyuo, ũlaile nĩw'o nakuĩte kũu. Ku mũendete, mũendete ũkombo. Na mwĩkwatwa ũkombo, mũkwatwa ũkombo, mũvinyĩĩwe, mwitwe kwitwa. Na no ithyĩ tũkamwitũĩsya Ngai atũnenga vinya ũsu. Kwoou ti lasima. O ũndũ Ruto nasumbĩkie na navalũkya Raila Odinga. Onake no ũvalũkw'a. Nĩkĩ ũla ũnaisye Ruto ndavalũkw'a nũ? Akenya ũndũ maendee na ũthĩna kĩla mũthenya. Na thĩna ũũ, ona Ngai nũkie nesa atuĩsya mbua, Akenya metha mathĩnie mũno. Thĩna ũla ũthĩnwa Kenya, andũ matũmĩĩsya thĩna, na atĩ twinĩte Ruto, Ruto, Ruto. No mpaka akavinyũkya andũ thĩna, na no mpaka maendeeo makoneka. Kuma ĩla asumbĩkie maendeeo nĩmaũngye, vai kĩndũ kĩendee. Nĩ viasala nĩ ũkũnwa ya GMO, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini ũmanye nake mũsumbĩ anengetwe ũvyũ nĩ Ngai, ve o vala Mheshimiwa Ruto ũkwatĩĩe, ũkethĩa nthĩ nĩyaũngamaa na ndĩnalika kaũ. Nĩnĩsĩ keka nĩwe ũnavalũkile nthwa anaendie kaũ nthĩ ĩno. Ndentho etĩkĩlĩte ona ũmũnthĩ. Keka nũnavalũkile nĩ Raila Odinga, bado eke opposition. Kwondũ wa opposition, upinzani nĩ mũseo. Okay. Na kenda ũkethĩa, ona kũla kwĩ upinzani, nĩkw'o kũtwaawa syĩndũ. Nũndũ mwamina ĩkĩwa silikalĩnĩ, yu tondũ Ngunga ũlikile. Wĩ kĩndũ wĩnengwa vo. Wĩtwaa ngũu, twaa ngũu 2027 ĩvike. Wĩwe, sasa hapa tuko na mtu ingine ya UDA, we namna gani, we chukua kuwa chairman ya port. Ila kula leo hii. Yu kwoou no mpaka ũmanye, kwĩ kĩndũ kĩtawa benevolent dictatorship. Ũkethĩa mũndũ nĩ dictator, lakini atũmĩa ndeto nzeo sya kumya nzoka imanĩ akoa. Nzoka yĩ hatari ũndũ yĩ hatari. Nĩwĩsĩ Southern Sudan yĩ nzoka ndaasa mũno. Kĩko kĩla kiũ nĩ kĩnene mũno kyonekaa na andũ. Na ĩkĩingaa ũsĩ. Kĩko. Aya. Kĩla kiũ. Kwoou, no mpaka ũkamanya. Kĩndũ no mpaka ena kĩndũ kĩthũku mũno, lakini wĩtha wĩna benevolent dictator. Dictatorship. Aya, nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Manzo. Na ĩndĩ, nĩenda tũsyoke kwa mwene nthĩ ĩngĩ, tũsomasome maũtũmani. Na yu mũsyaĩĩsya, nĩenda yu wakũna simũ, kwa ndaĩa, wakũna simũ, ũtheesye wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane. Kana ambĩe na Facebook, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, na ĩndĩ nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda vo, tia ũtũmani, like page na ũifollow, na page ya Mũtongoi FM, lilikana ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩ kĩlungu kĩla kĩthĩawa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩ kenda wĩsĩthĩa ala me vaasa na TV nĩmethukĩĩsya kwĩsĩla Mũtongoi FM kana redionĩ, namo ala angĩ me vaasa na redio nĩmethukĩĩsya kwĩsĩla TV-nĩ. Kwoou nĩenda ũsoma maũtũmani kwĩsĩla Facebook, 23915, YouTube, na ndiosa simũ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Nĩenda ũkũna maũndũ asu kwa ndatĩka syaingĩva mũno, ndatĩka 10, wĩsĩthĩa namina maũtũmani asu onthe. Eka twambie na Facebook, Paul David easya, "Maandamano lazima, Ruto shortchanged hustlers. Wednesday lazima Kamukunji." Aya, nake Ian Kyalo aasya atĩĩ, "Erastus, kĩvĩndĩ kĩ sawa, ĩndĩ nĩna ũkany'o. In as much as our constitution provides for freedom of expression and the right of picketing, Raila should at least spare Kenyans from some drama. We just finished our elections and are busy reconstructing, and we are busy reconstructing our economy. Siasa nĩnathelile. Yu nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ, na twĩ na ũtanu mũno na Kalonzo nũndũ we na kyama kya Wiper mainesa ũteki position yoo ĩũlũ wa maandamano. Tavya seneta witũ Maanzo akwatĩĩe vau na ayĩendeea na ũtetea mwene nthĩ wa Makueni." Aya. Pato Patia asya, "Wednesday hakuna kwenda job, tutakuwa Kamukunji ground." Ũsu woni wake Pato Patia asya ndakathi wĩanĩ, akathi Kamukunji. Sami Olekiema easya, "Eras, kwa woni wakwa, ethĩwa Raila etetea Cherera 4, Kenyans syonthe maisha," eka nĩsyoke. Easya, "Ketha Raila etetea Cherera 4, akĩte kwĩnũka kava, atetee Kenyans syonthe, maisha mathee." Oo, easya, Raila atetee. Na by the way, Raila aisye nthĩnĩ wa maandamano asu kwĩna syĩndũ ingĩ mbingĩ makwenda ũkosoa silikalĩ, ta ngewa ya GMO, ngewa ya mũtu yesa kũtheea. Ũmũnthĩ ndimwĩthukĩĩsye ngalĩko sya ũtawala, nĩwetha atasya kana ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ, kwoou maũndũ ma mũthemba ũsu nĩmakwenda ũneenea na ene nthĩ. Charles Kiilu easya, "Vathĩka Makongeni vamwe vamwe, asanti." Usherian Ulai easya, "Sasa niulize, uchaguzi uliisha, mbona alifuata hao makomishona? Raila ako right kusema Ruto anajipanga kuiba kura za 2027." Kwĩ amwe mekwona ketha ũsakũani ũnathelile, makomishona asu aĩle kwĩtha anekania namo, aĩle kwĩtha analũnga namo, nĩ kwĩanana na amwe ma ene nthĩ. Raila ako, Pato Patia ũsu waku, aye. Githurai 44, tuko ndani kabisa, asanti. Ngunga atavw'e kana Kalonzo ũsu kwĩtha e tribal leader nĩkw'o kũũtuma ainengwa ndaĩa nĩ nginya Uhuru mwene. Nĩ nginya Ruto mwene. At the end of the day, all politics is local. Ũsu etwa Ian Kyalo. Na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ vano wa Enoch Mutua akasya, "Ngunga Leo uko ngangare kabisa. Enyewe Kalonzo ni tribal leader, not a national leader. Ũsu nĩ woni wake Enoch Mutua. Patupatie asya atĩ, Kalonzo akae opposition hadi 2027 ndio tuingie State House na hii chama yetu ya Wiper. Mwalimu Stadi Noah, tuned from Kayole, Kenya, maandamano lazima, mgotee Maanzo, Maanzo wakethio mwalimu. KTFM na atongoi asu angĩ, maandamano is total stupidity. Only the jobless and idlers will attend. Nyie ndindia. Ũsu nĩ woni wake Sami Mutua. Nĩkwa ndanauma mũndũ. Easya ũwe, easya kũandamana ũsu nĩ ũnjinga. Nĩwĩa Rigathi Gachagua atasya andũ amwe ma Azimio mena ũnjinga nũndũ me andũ mose mbesa sya Hustler Fund na maithi makaye, mekaive. Brian Kenny asya, wacha nifike Kenya from UK. I'm coming on 6th. Kamukunji lazima nifike. We, Brian Ken, uma UK ĩmwe endete maandamano. Aya, nake mũndũ ũkwasya etawa atĩ Benson Mule, ongera Bwana Maanzo, Kenyans should be serious with their lives. Avoid maandamano na watu wachape kazi. Deacon Ndaka, Raila ndateteaa syĩndũ ithee nũndũ nĩmo manambatĩsya na Uhuru. Kweli. Ne Paul David, ũũ nĩwe wa mũthya ngalĩko ya Facebook nĩ kana nĩthi YouTube, 23915 na ndiosa simũ. Maandamano tutaenda, hata Hustler Fund tutachukua na hatutalipa, hata Kenya imedaiwa. Ai! We, Akenya amwe maĩtye mwaki ya ngasi. Tũikũĩva. Aya, tũke YouTube, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official, kwa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ maũtũmani, nakwĩa nĩenda ũtũmĩa ndatĩka ta 10 ũu, syĩnyiva, syĩingĩva mũno, kũsoma maũtũmani na kwosa simũ. The Mathematics Gurus, Erastus kindly, aye, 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 kĩu waweta ti ũseo. Victor Mbuyu, Maanzo eka kũbuli ngunga. Ĩ? Maanzo. Ambĩa navalũkile. Neza ovĩta ithyonthe. Victor. Na ambĩa nũkũmba kũa. Tuonania vaa parking. Ndanakwĩ ngunga. Maanzo ndanakwĩa nũkũ. Aisye. One kĩsiasa, one. Nũmine waku. Aya, no. Kwa. Aya, ngunga vave na ĩkũlyo yaku. Ngũlye ngunga wethaa na kyama kĩva Kenya. Wethaa Kenya yĩva? Ngũsũngĩa. Aya, Kemanzi, Mister, demos don't solve anything. Instead of bargaining for us youths to get jobs, now you are luring us to go for demos. We can't. Aya, Alex Musango, watch live from Embu Town. Ngunga alikuwa amepotea, lakini sasa ako kwa serikali ndani. Karibu sana. Thank you. Huyu ako saidi za Embu. Thank you. Amekukaribisha. Vincent Mutuku, Raila aeke ũthĩny'a ene nthĩ na maandamano ayĩmanthĩa ũtongoi. Ete Akenya Kamũkũnji akamanenge mũtu. Yeah. Ketha nũmendete. Kethya Maanzo, seneta wakwa. Aya. If Kalonzo is tribal leader as Ngunga puts it, Ngunga, we Kwaumana. Ũle we leader wava. Wetha wacha Kalonzo e tribal, nĩ tribal leader. Maũtũmani amwe vaa kĩangasi. Kimanzi easya atĩĩ, maandamano ni ya wezi wenye wanaplani kuiba hustlers. Si ndio? Aya. Tuesday nambatĩte Nairobi from Embu, maandamano lazima, hustler funds atulipe. Ĩĩ. We, Nation Mwove, Wiper is the third political party in Kenya, so Kalonzo is not a tribal leader. Watavw'o nĩ Nation Mwove. Aya, twose simũ. Nenda mbosa simũ yu ĩla ĩngĩ tũtatie simũ mwakũna syĩndũ naĩ. Ekai twĩthukĩĩsye imũ kana mwĩ sawa sawa. Nũndũ tũendee no mina, by the way, masaa maitũ nĩmasembete mũno. Netele simũ, Madam Lois, nengelele simũ, wĩnenga simũ maũtũmani, ve mũndũ kwasya, tavya mũthama Masakũ nde wĩa, it's better Raila. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩtenye ngwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ, ĩta ngwĩw'a ngũneena, nĩ na echo. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello? Hello. Ĩĩ, nĩneenete nao. Ĩĩ, nĩneena nĩ vaa Athi River. Karibu. Ala, nĩneena nĩ vaa Athi River. Ehe. Wĩneena na Ana kuma vaa Athi River. Yes, Ana. Nenda ũtavya Ngunga ĩ. Nenda ũtavya Ngunga, ũkw'o andũ mauma kwa Wiper nĩmendaa ũvũa Wiper mũno. Nĩtwonete atongoi aingĩ maivũa Wiper mũno, mauma kwa Wiper. Maithi kwa UDA, maithi ũvũa Wiper mũno. Kalonzo e mũtongoi. Alafu nĩ lasima maandamano methĩwe. Asante. Aya, tũkũne simũ ta ũsu yu. Pate kwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete nao. Hello. Nĩneena nao. Hello. Hello. Nenge ũngĩ, nenge ũngĩ Lois, eh? Masaa twĩ namo. Masaa twĩ namo. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Eka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ tafadhali, tafadhali, eh? Masaa twĩ namo. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Ndeũneena. Jaribu wa mũthya yu, wa mũthya kabisa. Vaemela tũnenge twĩka ata? Hello, mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello. Nĩneena nao. Hello. Yes, hello. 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 Haya, Lois, hello. Ũngamya, ũngamya simũ. Tila simũ. Nũndũ nĩasya alo, ũyasya alo, na twĩtindĩe alo, nũndũ nũyĩthukĩĩsye TV-nĩ. Yes. Tujaribu wa mwisho? Ĩĩ, ayĩthukĩĩsya, twĩkoveta. Hello, mũtongoi. Hello? Hello? Haya, ũngamĩlya vau, ũngamĩlya vau. Aya, ũmũnthĩ ana kuma Athi River kwa Ngunga, nowe wakũna simũ, ew'ĩka nesa, angĩ mwakũna syĩndũ naĩ. Kwoou nenge yu, wakyumwa ũngĩ twĩkwatya mũkakũna syĩndũ nesa. Akw'o andũ ma simũ nĩmũndekea. Eka nĩsomasome maũtũmani manini vano, kwaĩlĩte tũkenda imwe itano nũndũ nĩ maingĩ mũno. Erastus nĩ amanzo mũno, no ĩtavya Ngunga asyoke mũsyĩ, na ayĩthĩwa na mũsimamo ta manzo nĩ Susan wa Pipeline. Eri Ruto kuliko Raila. Ruto aendelee na kazi yake nĩ Matita Ngwangwa. We, mwana ũsu etawa Matita Ngwangwa, Kaungũnĩ Town, Mbũi Nzaũ area, kwĩ Makueni. Mũtongoi TV, Ngunga aneena nesa vyũ, ĩndĩ manzo aendee na kũkathĩĩa Raila ayananga Kenya, na nĩwaleilwe nĩ Ngai, nĩ atumĩa ma Machakos. Ai, we, mwatũma ũtũmani mwĩ atumĩa mũkwatene vamwe. Na ũsu nĩ atumĩa ma Machakos. Na ũsu atũma ũtũmani wa Mheshimiwa Mũthama. Aya, nĩ maũtũmani kwa mĩtũkĩ. Mũtongoi TV Erastus, twĩnew'a manzo, eh? Vau aiminũkĩlĩĩlya. Okay. Mũtongoi TV, ngethesye ma atongoi asu mũno, Ngunga e sawa, na ni haki yake. Manzo, wĩ mũtei witũ, o nĩkwatya, o wĩ mũteti witũ mũseo vyũ, lakini kwatũmanthĩe mũndũ ũngĩ. Kalonzo, twenda ngũmbaũ taku. Nĩ Mary Ngila, ngalĩko sya Taita Taveta. Kausie sawa. Wasie sawa. Ũtũmani wa mũthya. Ai, ati we are the Benga Nation. Yeah. Ũsu, ii naku mwa, ii saa sya Benga. Eta sasa maandamano maitethya Azimio ateo veo, maitethya Azimio ateo ve andũ me thayũ ũmũnthĩ. Ai, ũtũmani waku ndiũelewa. Makomishena aa nĩmaĩlĩte kwĩnũka pyũ, nũndũ mesene na Raila na Kalonzo. Kwoou andũ asu meenda kũete kaũ Kenya na Raila atanaa yĩla kwĩna ithokoo, na ndakesa kwĩkalĩla kĩvĩla o vamwe na mũnyanyae Kalonzo na Karua. Nĩ Joshua Masakũ Town. Ũsu woni waku, na ĩndĩ kwĩ ũsakũani wa 2027, tũyĩsĩ ala makongama nĩ meva, na tũyĩsĩ president nũũ. Kũu no tũweteela tũmanye. Na ĩndĩ, nenda kwamba kũũngamĩlya vu maũtũmani, nũndũ masaa maitũ nona maendete mũno. Twĩ tũnamina na Mheshimiwa Manzo, nenda vaa ve Mheshimiwa Ngunga, o kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ Mheshimiwa Ngunga, watosisya IEBC ina, ila nzama ĩla yũkĩte nũndũ aya ana matw'ĩka nĩmakwĩnũka, vetu ala atatũ namo moke ma resign January. Kwoou no vethĩawa na nzama ĩngĩ ya ũsakũani ya IEBC. Watosisya, wĩona nzama ĩsu ĩketha ĩilangya ata ĩla yũkĩte? Nzama ya ũsakũani ĩngĩ ya IEBC. No nginya vethe na ĩngĩ nzaũ kethĩwa ano ana nĩmeũthi, aya, na aya atatũ namo ma resign January. No nginya twĩthe na nzama ĩngĩ twelekele ũsakũani wa 2027. Wona ĩkethĩwa yĩilye ata nzama ĩsu? Nĩona ĩ, kwanza nzama ĩsu ĩ nzeo kangũtavya. Nũndũ menũka onthe. Twambĩe kyaũ? Fresh. Kĩla twenda nthĩ nĩ freshness. Kana makũtavya. Kĩla siasa ii twonaa Kenya kwethĩwe na siasa nthũku nũndũ wa, na nĩngũtũngĩa Mheshimiwa Ruto ndaĩa. Katika history ya Kenya, nĩta kwĩthaa na mũkosi wa ma vice president kũtw'ĩka president. Ĩndĩ Ruto nũnakũnie kĩndũ kyu. Nũndũ anokie fresh. Kĩla kĩendeka Kenya nĩ freshness. Eka andũ asu onthe menũke. Chebukati enũke. Nĩ kenda andũ ala angĩ meũka maiketha na ka influence ata kamwe. Na ndia ethukĩĩsya, nye ndi watermelon, ndikũkeũka, nĩ atĩlĩlĩ. Mũthama, ndũya. Anatwĩe, in fact, we Mũthama keka ti we, ona Raila ndethaa venya Ũkambanĩ. Nĩwe waendie vaa, yathi kwosa Raila, oka amũinduct Ũkambanĩ, na amũfinance. Andũ ala matesĩ kana Raila, Mũthama nĩwe financĩte Wiper ĩkavika vala thĩna. Ĩla Mũthama ũnaumie Wiper no mũnoonie ithokoo sya kĩmbesa syĩ nthũku mũno. Nĩw'a manakĩta osa maloni kũya vengi. Lakini kĩla ngwenda ndwĩ na ũw'o wake. Endeea, endeea. Kĩla ngwasya nĩtwenda freshness. Na freshness ĩĩ twenda nĩ kana, okay, nĩmatonya ũsakũa nĩ timu ya Ruto, lakini metha me fresh onthe. Na nĩkyo nasya atĩlĩlĩ, ĩla wĩ powerni na Manzo nũkwĩtĩkĩla, Senator Manzo nũkwĩtĩkĩla na akasya, ĩla wĩ powerni, wĩthaa na majority. Na wĩ na majority, nĩwĩthaa wĩ form government. Ũmũnthĩ ũũ, tũtonya question ma CS ala manaappointwa nĩ Ruto wasya andũ maitũ maivo. Ma PS ala manaappointwa, na ma chairman ala waendee kũappoint, na syĩndũ ila syonthe syenda kũappoint, isu nĩyo government. Kũu at the moment, ethe mwĩao wasya ODM apropose, nĩmapropose syĩtwa yĩkĩwe vaya, kana kĩla kĩngĩ, lakini kĩla ngwasya nĩ kana I'm very happy. Eka Chebukati enũke nũndũ Chebukati nũnakũnie ngũ yake, na akũna nesa. Nĩngĩ tamu yake yũkĩte ũthela, kĩmĩao. Tamu yake matukũ 10 na, nĩ 18th of January. 17th. 17th of January enũke. Na yĩnũka na makomishona ala angĩ. Na mwaangĩ matũlile ĩyoki. Matũla ĩyoki na isekei malika mbweanĩ. Eka menũke. Kuona nzama ĩla ĩngĩ ĩkũseũvw'a yĩtha yĩ sawa, nĩona sawa yĩtha yĩ sawa, na that's what we want nĩ kenda 2027 tũikwenda ũsyoka kotinĩ. Tũsakũane, andũ angĩ mambĩe ũthi Serena, kana mathi Pan Africa, kana mathi Stanley, kana mathi vala makathi, twambĩe ũsyoka vu, tũikwenda. No. Ndĩĩ kĩla tũ need. Na nĩw'o andũ maitũ ameũneena. Raila ete andũ kamũkũnje kamanenge mũtu. Na andũ maikambĩe kwasya, "Ĩ, Ruto atheesye kalama." Ruto okie 100 days. Ayũka, mũtu wa 120, ona yu nũnathei wavika 1 kilo. Mauta, Ruto ndena control ya mauta. Na ndwĩsĩ ve kĩndũ tũkengana. Nĩw'o yu Kalonzo okĩla akasya, "Ĩ, Ruto atheesye ngalama." We keka nĩwe kĩvĩla nĩwe nũtheesye ngalama mĩtheesya njata. No ũnengane vandũ va kwĩa Ruto, "Theesya ngalama." Amũnenge sessional paper. Measya athaniwe ĩvinda ya campaign. Amũnenge sessional paper ya kwasya, "Your Excellency, this is how to reduce the cost of living." Ũmũnthĩ mauta ĩ, kwa mauta metewa Tanzania mbesa siana, metewa Uganda mbesa siana, metewa South Africa mbesa siana, metewa UK mbesa siana. Ruto nĩwe president wa South Africa, nĩwe president wa UK. Mauta, vaa Kenya twĩthaa na mauta. Mauta maumaa ngamba. Ũmũnthĩ ũũ, mbua tũtwĩvoya Ngai kũke mbua, nũndũ Kenya is an agricultural economy. Na kwa ema kua twĩthaa na thĩna. Ũmũnthĩ ũũ na wanyakia ng'ombe, silingi 250. Nyaki ya ng'ombe no wa 250, bale 50. 2 weeks ago nawĩte bale 50, nawĩte 350. Na ndiona mũndũ ũndatĩe thamki nũndũ nĩkuie syatheea. Lakini last week ĩla kũtanaĩ mbua, 2 weeks ago, manateta 350. Mũndũ ũsu ndayathakie na control over that. Andũ no mpaka makaelewa, na Kenya methe me andũ ĩ. Okay. Mamanya kana president aranĩa nthĩ na aranĩa with some things. But what we have no control over, ĩla tunaisya subsidized oil, maindo mauta. Tũitonya kwosa taxpayer money tũĩvĩa andũ mauta ala mena ngalĩ. Aya. Kwoou twaumya subsidy, mauta moka thoola wa 170 shillings per litre. Mũikasye president athesye mauta. Ĩla Minister Munya waendie ĩkĩa subsidy katika mũtu, wathea woka 100. It was not sustainable. Nũndũ atũmĩa almost 10 billion shillings per week kũ subsidize mũtu. It's not sustainable. Aya. Na Ruto okasya, "This is not sustainable." Eka itwĩkie kyaũ subsidy katika fertilizer. Okay. Input ya agriculture, but not the output. Okay. Kwoou Akenya mwĩthe na patience. Aya. Nengai President Ruto, nũmũnthĩ ma PS masweiwe ĩyo. Ala mekwasya mawĩa, ma PS nĩmo accounting officers ma serikali. Nĩmo meambĩa kũlekya miradi ĩla yĩthaa na mbesa, mambĩa create opportunities na kĩla kĩndũ, masweiwe ũnĩ ĩyo. Yeah. Ma CS maithũkũmaa mate na ma PS. Kwoou kĩla kũũlya wanasiasa tweka kũ incite. Mini yaku ngũngai. Tweka kũ incite kũtwaa andũ Kamũkũnji na kũmatwaa vau imeanda na theesya mũtu. Keka Raila nĩwe wĩvo na theesya mũtu ũsu. Keka nĩ Kalonzo wĩvo na theesya mũtu ũsu. Keka nĩ mũndũ ũngĩ ũnatheesya kĩvĩla na theesya mũtu ũsu. Mũtu wĩ katika vala waĩle kwĩthwa. Na yu twaendeea na kwĩkĩa input, nĩw'o mũtu ũtheea. Aya, asante. Yes. Nĩngũka kwaku tũminĩe na wĩneenea ngewa ya Hustler, tũminĩte Hustler Fund. Ĩndĩ Bwana FM, nzama ya IEBC, ĩla yu, nũndũ no nginya ĩseũvw'e, no nginya twĩthe na nzama ĩngĩ ya ũsakũani. Nĩwe Ngunga yasya nĩ nzama ĩketha yĩ nzeo mũno, ona ketha ĩkasakũwa nĩ Mheshimiwa Ruto ena kyavo nthĩnĩ. Nũkwona nzama ĩsu kweli ĩketha yĩyũngamĩe, kana ĩkethĩwa yĩ control from State House? No ũseo tũkamanya ĩ, ithyĩ mũno ta Akenya nĩtwenda nzama nzeo ya ũsakũani na kura. Yĩyĩũngamĩe, na ĩteũte ũndũ ĩkwĩka nĩ mũndũ. Ĩndĩ nĩenda ũkũtavya nesa Erastus na nyũmba ĩno vaa, na mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, kana ũndũ ũsu wĩ vinya mũno. Yu kĩndũ kya mbee, nĩwonie Mheshimiwa Ruto, ĩla Mũsumbĩ Ruto ĩla wendie kwĩkĩa nzama ya kũthiana makomishona ano ana. Chairman ekĩie Mũchelule. We Mũchelule nũũ? Mũchelule nũla ũnekalĩte eteele kwĩsa kũkonifamiwa. Nĩkwatye ta judge wa Supreme Court. Sorry, wa Court of Appeal. Yes. Na akekalw'a ate ũkonifamiwa. Na ĩla Mũsumbĩ Ruto ũnalikile ũu, anaekata kĩkundi kya mbee kya ũmũkonifami. Kwoou, nĩwĩsĩ ve isyũndĩ imwe tũkũlanasya ĩ. Na nĩenda tũkethwaa twĩ o real. Eko mbaitũ twĩthwaa twĩ real. Nyie nĩwĩsĩ ta analyst nĩendaa kwĩtha nĩ real. Yo vate ngũĩ ĩkũani yĩtha yĩvo no yĩthĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩw'aa ta ũtwi wayo ũtokwĩsa kwĩthwa ũtonya kũaffect mũsumbĩ. We nũkilasya akasya ĩ, eka nĩkilye, neteele ĩtuwe ũndũ yaĩ netuwa na nĩngwĩtĩkĩla. Nĩenda ũkũtavya mũno, vaithaa vailiwe. Mũndũ ũla wĩvo no ũtataa, nũmanthaa o nzĩa syake. Akakũlya ĩ, o ĩkũani yu yĩendete ata? Na wĩthĩa nũsyaĩtye, yo yĩendete ũndũ ngwenda. Kwoou wasisya ũndũ ũsu mũno, IEBC, ethĩwa tĩendeea na ũmĩsakũa ũndũ tĩmĩsakũaa, nĩenda ũkũtavya nesa kana IEBC ĩketha ĩsakũĩtwe nĩ mũndũ ũũ. Na ĩketha yĩkĩte ũndũ ũkwona CS yĩkĩte. Ũndũ we, o ũndũ yatavw'a, nĩ ũtavye nesa ĩketha ĩyĩw'a. Na yu ũkwona Mheshimiwa Raila Odinga ayasya nũkwenda maandamano. Ve kĩndũ kĩmwe ũtonya kwĩthwa ayenda ũkwĩka. Nũtonya kwĩthwa ayenda kwasya atĩĩ, ndikwenda kwasya eka nĩkilye, na nũndũ twĩ na mũsumbĩ wa nthĩ, mũsumbĩ ũsu wa nthĩ ĩkĩa IEBC e weka tĩkilĩtye, na tĩyasya IEBC ĩsu ĩketha yĩ nzeo. Ũkw'a nĩtĩwie mbesa sya CDF, NGCDF, syatw'ĩka nĩ ũnengano. Syo sitw'ĩkie nĩ ũnengano vekĩtwe ata, vanakĩlĩte ũkilw'a. Nĩenda ũkũtavya ona mwa ayumbe manaĩ manavika vandũ makambĩa kwasya kana ethĩwa mbesa isu siikuma, ona itũ yu nĩtwambĩa kũimbola, wĩthĩe maũndũ ma serikali tiũkalata. Yes. Kwoou kũsukuma ku ona serikali yĩisukumaa, ndũkoeta kwĩthwa kwĩ kũthũku. Okay. Na nĩkwatya wethukĩĩsye ũvaa, kĩla kĩũtuma wĩw'a Mheshimiwa Raila Odinga ayasya we no etye maandamano. Ve mũsomi ũmwe, nĩkwatya aĩ wa Italy, etawa Niccolo Machiavelli. Aisye, ũkathi vandũ ũtembeete ũtukũ ũkethĩa kĩndũ kĩvindunĩ, nyamũ kĩvindunĩ ũtamĩsĩ. Na ũyĩthĩa yĩũngye lelũnĩ, na yĩũkũkĩa. Nĩwaĩle ũmanya kana nyamũ ĩsu nĩyĩsĩ ku ũtee ve nyamũ ĩngĩ yĩ na vinya tayo. No ũkeka to mĩtĩsya, ĩsu yĩ vu ũtee nĩkuma ĩkamĩtetheesya. Ũyasya ata ii siasanĩ sya Kenya? Yu ũkwona ũkwĩw'a Mheshimiwa Raila Odinga ayasya nũkwenda kwĩtya maandamano. Nĩenda ũkũtavya nĩweethukĩĩsya ona ve ũmwe ũkwasya we e UK na matukũ 6 akeethwa vaa. Ve ũngĩ ũkwasya e Meru na akaamũka kwakya okĩte vaa. Yu andũ asu makwete ũkwĩa Akenya ve vandũ mekwĩw'a mateeanĩe. Na nyie kethĩwa no ndavye mũsumbĩ kĩndũ kĩ laisi, nĩmwĩa ambate aume vala tĩtũaa ta atongoi ma Kenya. Ũkw'o mũtongoi, nĩũtavya nesa, mũtongoi wa andũ. Mũtongoi wa andũ. Ũkamũsisya nesa, ũla ũwetetwe Samueli wa mbee 10, mũsoa wa mbee. Ethĩĩtwe wĩa wake nĩ ũmantha maũsũngĩo ma mathĩna ala mathĩnasya andũ onthe. Tyo we Mheshimiwa Manzo akwĩa. Kana mũndũ, etha andũ mena, ve vandũ vena mathĩna meũmũthĩny'a. Ndaĩle kwĩthwa esĩ, ve mũndũ ũnangũnĩie, na ũngĩ ũtanengũnĩa. Ona aĩle ũmanya kana kwanza, icherera fo, maĩ under capture. Nũndũ ve andũ mamaproposĩte ala mamekĩĩte, vau naĩ mamea atĩĩ, nĩtũkwenda maũsũngĩo asu mathi ũndũ tĩkwenda. Yu kwoou, ndũkone Cherera tamo maĩ na mũuo ĩvinda yĩu. Ona manaĩkĩa under pressure na andũ ala manamasakũĩte. Okay. Na yu nĩvo ngũkwĩa, yu mũtongoi nĩvo wambataa. nĩvo wambataa. Akoka kũtũngĩlwa kwa Mĩao 32, mũsoa wa 35. Akasya atĩĩ, nyie nũndũ nĩnĩsĩ nesa kana andũ aa nĩmatonya kwĩthwa me syĩndũ ila inamathĩnasya, nyie ndiĩka kĩndũ kĩvw'aa ta ngũ revenge. Aya. Nĩkĩ? Nũndũ Wĩmina UFM. Wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ, mheshimiwa, yu mũsumbĩ Ruto. Ena vinya w'onthe. Yu kwoou ndeo need kũtheea, ona ndeo need ũtheea ambĩe ũkũlya Cherera kĩ. Na yu aĩle kwasya yu Kenya nenda Kenya tũsyokeanĩe. Na no ũseo ngaumĩlĩĩla vaa. Yes. Ũla wĩ ũtongoinĩ, aĩle ũmanya ndeto imwe inaneeniwe nĩ mũsumbĩ ũmwe ũneetawa Solomon. Syĩ Nthimo 26, mũsoa wa 27, anaisye atĩĩ, we woona ũyĩnza yĩima, wenzaa ũyĩthima. Nũndũ yĩima, nũtonya kwĩsa kũlika ũvu ĩvinda yũkĩte. Okay. Na woona ũisukuma ĩvia kyambatonĩ nĩ kana wathũkĩe ĩvĩte, waĩle kwamba kwĩthima ĩkakwĩthĩa nĩ iwe wĩtha vailyana. Na kwondũ wa ũu, mũsumbĩ nyeketha ĩvatonyeka ambata, akambata, na ũyĩthĩa nĩwatanĩsya tũindo tũũ pete akasya ĩ, Akenya onthe nĩmananza kũia, na nĩsĩ thĩna ũla ũnaĩ na Cherera. Na yu ayonia Akenya nzĩa ya kwĩthwa na IEBC ĩte na makomishona meũthĩnw'a nĩ kũla maumĩte. Okay. Nũndũ aa wasisya nesa, methĩnw'a nĩ kũla maumĩte na maile ũthĩnw'a, nũndũ ve andũ mamanenganie, na nĩwĩtĩiwe kana ona Cherera, ve ũla wamũproposĩe, na nũnamũkũlasya, ũsakũani ũsu nĩwendete ũndũ tũkwenda. Na kwĩkĩa wĩka. Aya. Mheshimiwa Maso, IEBC ĩsu yũkĩte yu, wamĩsisya wona ĩtonya kũthevua. Eka nambe kũtũnga valele nĩ ũi yaumĩte. Ĩla nĩ ũi yaetiwe nĩ handshake. Na weethĩa kĩla kyaendee mbunge, kweekĩkie ũndũ ũsumbĩ wendaa kwĩkĩke. Na kwoou IEBC ĩla yũkĩte, nũndũ mũsumbĩ ena vinya, na nĩ mũnenge mokũmũ, yĩthwa yĩ yake. Kuma chairman nginya mũndũ wa mwiso, andũ ala meũkalĩa, nũndũ wa commissioner wa IEBC akũnĩawa kula mbunge. Kwoou vati ũndũ opposition ĩka propose mũndũ, nĩmo meete andũ ala mekwenda. Lakini no ũseo kũlilikany'a Akenya kana katika democracy yonthe ĩũlũ wa nthĩ, nĩvethwaa na ala masumbĩkĩte na ala masumbĩkĩtwe. Na kwondũ ũu, Mheshimiwa Raila Odinga nĩwĩsĩ eetya maandamano, ve syĩndũ mbingĩ ũnũũneenea. Na mĩthenya yĩana nĩ mĩthenya mingĩ. Syĩndũ ila inathaniwe nĩ ũsumbĩ mambĩĩe kwĩka, nũndũ budget ndyaũngamaa, serikali ndyaũngamaa, na ma PS ala makũũ no meendee na ũthũkũma na meũka ũnengane wĩa. Ũw'o wa ũw'o nĩ kana, nũndũ nyie nĩ mũtembeangu, na kuma ĩvinda yu nĩnĩnaendangie, ĩvinda nĩnaĩ o Congo, si ũla President Uhuru wookaa kw'o, atũmĩtwe nĩ ĩũlũ wa kĩla kĩndũ kya peace. Oneyo ndiuma Sudan nĩw'o President Ruto nũũvikaa. Nũndũ Kenya ndĩkala yĩ yoka. Wasisya mauta ma ĩũlũ wa nthĩ, vaa Kenya me ĩũlũ ngũ, na nĩtwĩsĩ me ĩũlũ nĩkĩ? Nĩ taxes ila syĩkĩwe, na nenda kũtavya vala President William Ruto umĩte. Serikali ĩla yaseũviw'e nĩ Uhuru yaĩ yake. Na we mwene keka, ĩla kũnethĩwe na handshake, keka bado anateteaa o Uhuru kula ii, nethwa aneesinda. Anasindie nũndũ anaĩ katika opposition. Aneekie opposition katikati ka serikali. Na nokite wĩ serikalinĩ. Kwoou we mwene ndanaĩ deputy president wa kawaida. Anaĩ na deputy president maanĩte serikali 50-50. Serikali no wona atwaĩasya, nĩkyo ew'aa aikũlya, "Mimi ni mtu ya kuibiwa kura." Nũndũ nĩwĩsĩ ũndũ syũyawa, na nĩwĩsĩ ũndũ syĩndũ ikũnawa. Kwondũ wa ũu, kĩndũ kĩla kĩna vata, na kenda nthĩ ndĩkaaĩse ũthokoana ĩvinda yũkĩte, ũw'o wa ũw'o, ngalama ya mwene nthĩ nĩyaĩlĩte kũtheea. Nũndũ Tanzania, mauta me ĩtheo kwĩ kwitũ, Uganda me ĩtheo, Congo me ĩtheo, Sudan me ĩtheo, kĩla vandũ duniani mauta ma Kenya nĩmo me ĩũlũ vyũ. Na mauta nĩmo ma affectaa transport kĩla kĩndũ. Ya kĩla kĩndũ. Mauta nĩmo me mũndũ ũla ũkakua mbemba, mũndũ ũla ũkakua mũtu, na no mpaka ana biashara namo maseũvye kĩla maĩlĩte kũseũvya. Kwoou, nyekeka ninyie Ruto, nĩeka Raila akaandamana na point ila waweta sya ũkweli ndiosa. Alright. Yu wĩ mũsumbĩ, ũndũ FM ũkwasya. Ndwaĩlĩte ũkwatya kaũ nginya na kĩla mũndũ. Nĩwaĩlĩte kwĩthukĩĩsya nĩ kyaũ kĩvinyĩĩe andũ. Na enda wĩ vau ũsumbĩnĩ na ndũũmanya nĩ kyaũ kĩũthĩny'a andũ. Andũ asu mena andũ nĩmo manyuvaa. Andũ pamoja na ũng'ei ũla ũnaĩ ovo, andũ nĩmo mananyuvie Ruto. Na ĩsu nĩ sikali yitũ ithyonthe. Yes. Na no mpaka twĩkale nayo ili nũndũ w'o nĩw'o nĩyo mũsyĩ wa Kenya. Kwondũ wa ũu, kũla kwaĩlĩte ũrekebishwa nĩ kwaĩlĩte ũrekebishwa. Na kĩndũ kĩla kyaĩlĩ, nũndũ Mheshimiwa Ruto asya nĩ mwĩtĩkĩli. Onake nĩwaĩlĩte ĩka haki kwa ene nthĩ. Okay. Na vakatw'ĩkĩka vai na ũvinzani ona parliament na kĩla mũndũ nĩ one party system. Nũndũ andũ aingĩ meew'ĩka ta mekwenda ũu. Ĩkatw'ĩka nĩ one party system. Mũsumbĩ amesya ngũlũ mbingĩ mũno, ũkethĩa ndwĩ vandũ mũvia. Aye. Lakini nĩmina na kwasya, Ĩmina yo. Mosumbĩ ala ma andũ ene, ala me kingdom yu ta yu, Abu Dhabi, Qatar, na Dubai, wĩthĩa kũi kũnawa kula na andũ ana nĩmo ene ku, na wĩthĩaa mathũkũmĩte wĩa mwingĩ mũno nũndũ kĩla kyaneenwa nĩkyo kĩendeeaa na vai mũndũ ũkũlasya. Okay. Na wĩthĩa nthĩ syoo no iendee nesa. Lakini nũndũ naitũ twĩ ma demokrasia, no mpaka tũkaeka demokrasia kwĩka. Yo kĩla kĩũtuma andũ amwe menda wĩthĩe walasimĩthya ũlike kwa Ruto kya lazima nĩ kyaũ? Ithyonthe twalika vau, twona naĩ mũno. Kwoou no mpaka nakwa nĩkale vaa kando, na vau panany'e nĩ na mwanya wa ũneenea Senate na nganeenaa kĩla mũthenya. Kĩla kyathi makosa no mpaka tĩkamatavya katika Senate. Yes, yes. Maete GMO na nĩtĩsĩ nzizyo no mpaka tĩkamatavya. Kũlingana na woni wakwa, Ruto ndanaĩlĩte kũĩvanĩsya, nũndũ Ngai okw'o, na ndĩvi nĩ ya Ngai. Kwoou Ruto osa mwana wa Ngai, awacherela asu, me o afuasi, me o kũndũ maumaa o kũkũnwa kula. Kwoou matũmĩka o naĩ, ti atĩ nĩ, isu ti kula syongeleka kwa Ruto. Okay. Kwondũ ũu mũthenya no wũkĩte. Mina yo. Ona ethwa ti, ndeka nĩmine vaa, ona ethwa ti 2027, Ngai nĩwe wĩsĩ ũla ũkasumbĩka 2027. Lakini tĩamba kwĩkala ũu, tĩkue mana, aiye. Tĩkw'a tĩkĩte ũndũ ũtethya andũ. Aya. Na nyie kwondũ ũu kĩla kya Makueni nĩngũkitĩa. Na vala vonthe ndethya Mũkenya ta mũndũ mũnyuve na andũ, ngatethya Mũkenya. Na vala Ruto wathi makosa na serikali yake, ngamatavya. Ĩĩ. Aya, asante. Na ĩndĩ Bwana Ngunga, nĩona nĩ saa 6:15, twaĩle ũmina. Na nĩenda ũtũmĩwa syĩnyiva ndatĩka 1.5, ndeto sya mũthya. Na wĩngusĩ ũkĩ kya Hustler Fund, nũndũ no kĩthĩwe kĩneenewa mũno kwĩ ala mekwasya Hustler Fund ĩno twaitũ tũkanewa mana. Wethukĩĩsya Mheshimiwa Raila ũmũnthĩ namwĩthukĩĩsya speech yake yonthe aineena ũtawala. Atasya Akenya meiwe makanengwa Hustler Fund, mana yu ĩna interest. Nĩ kenda twĩsethĩa twamina, Bwana Ngunga. Mboa namba ya manza na mũkosoa tuine na watu nena ũguo. Kenya katika East Africa, mauta tiyo yĩ ĩũlũ vyũ. Ona mauta ma Kenya nĩmo me cheaper kwĩ ma UK na ma US as it is na ma South Africa. Tweke website ya Kenya. Okay. Yu nĩ fact. Number two, nasye, Hustler Fund is a good idea. Lakini Kibaki, ĩla walikile katika presidency, ookie Moi, na eea Akenya, na ĩvo economy yitũ yaseũvie, mũika expect mbesa ya mana. Kũnewa mbesa, mũika expect mbesa ya mana. Vai vandũ mbesa imeaa mĩtĩnĩ. Na Ruto nũnameie, wanaume niliwaahidi pesa, lakini hakuna pesa ya ng'ombe. Na ũla ũkwenda kũkova, kũu kũkovethya ti vai mũndũ lasimĩthĩtw'e. Nĩ mbesa tũkova. Okay. Na nĩwe ũkũ apply online, nĩwakwata loan na nĩwaĩle kũĩva, tyo? Na 0.2% kana 0.3% kana whatever rate andũ mekũĩva, is still before the average borrowing rate ya bank, tyo? Haya, tũmine. Kwoou nĩasya munye nĩ ũseo. Na ndia Akenya, tafadhali, nũndũ nĩ andu akamantha kaumini, andisa nengwe nĩ wakangi. Nĩko ka mwisho kau. Twĩkale mĩsyĩ wa katatũ, na tũthi mawĩanĩ, na tũthi makanisanĩ. Na Maanzo, Daniel, Mheshimiwa Maanzo ndakatwĩe tũi maandamano, nũndũ we awakilishĩte Makueni. Makueni ĩ kilomita 200 kuma vaa vetha maandamano Kamukunji, na ĩndĩ andũ ma Makueni mayũka. Okay. Kwoou ndiũmini kana andũ ala makũnĩaa kula Ilovi, ala ma Ilovi nĩmaĩle kwĩkwĩka ata? Kũandamana. Twaĩle kwĩa Akenya, na ethĩ nĩ mũndũ kwĩ kũandamana nũndũ nĩ right yoo, mũndũ alike lelũ, avuve vilingi, na ayĩnũka kwake, ndakavũsye kĩndũ kya mũndũ, na ndakakue mbia, Okay. ndakeka ata. Ũla ũkũyũkima na akwatwa nĩ polisi kana ekiwa nthĩnĩ kana aumĩa nĩ vandũ vake. Lakini vala Kenya ĩvikĩte, no mũndũ civilization ya Kenya vala tũvikĩte, vai kiongozi waĩle kwĩkĩka kyaũ. Maandamano mekwe parliament, maandamano mekwe county assemblies, picketing yaĩle vu andũ ajumbe mai discuss na mai deliberate ũndũ Kenya yaĩle kũũngamĩa ũjua. Okay. Ũu nye nĩ aja Kenya mekale mĩsyĩ. Na ndiasya nĩ mũvea mũno kwa ethukĩĩsya na asyaĩĩsya, twetha na mũthenya mũseo, na Yes, yes. Kwĩtha na mũthenya mũseo. Naitwa Semezana, na ndĩko mũyona nĩ andũ ma ala meũtuma mitandao nĩ Facebook na YouTube. Ona vala andũ masu mainoka nesa ũmũnthĩ, lakini ndiasya maoni ala neew'a vu na andũ asu nĩ Nĩsyo independent. Ala mekwasya mekala mũsyĩ, ala mekwasya serikali ĩendee mbee, ala mekwasya hivyo, na ndiasya Raila, mũndũ William Ruto anewa time. Tũmina myaka ĩlĩ ĩthela ũthi twakala nthĩ tweekewa. Ũna asante, Ngai amwathime. Na ĩla ĩngĩ tũkwata mwanya tũikomana vaa twende ũkũea ngewa. Thank you very much. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Ngunga, kwondũ wa kũka, twĩ naku vaya wa kyumwa mũvĩtu, na ĩndĩ ũmũnthĩ tũwoka ovo ĩngĩ, wesa ĩthĩa nĩtũendeesya ũneenany'a nũndũ ũneenany'a wa kyumwa kĩvĩtu nĩwatilikĩle o vala watilikĩle, na ĩsĩ nĩmwĩsĩ kĩtumi, ĩndĩ nĩ mũvea mũno Bwana Ngunga. Bwana FM, kwa ndaĩa, ndatĩka 1 na nusu, wĩmina ndeto sya mũthya na your take on Hustler Fund. Asante. Nĩngũtũnga mũvea nũndũ twetha na ũneenany'a mũseo na ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya maitũ, Ngai amwathime. Nĩngĩmina vyũ, no ũseo tũkasya kana nũndũ no ĩndĩ ũsakũani ũthelile, mũsumbĩ nĩwaĩle kwĩtha na wĩa wa mbee wa ũtũngĩanĩa nthĩ, na ose wĩa ũsu taw'o wĩa ũla wake wa mbee waĩle ũtethya, na akesilya kũtũngĩanĩa nthĩ. Kwoou, syĩndũ ino sikwambĩĩa ũneenwa sya Cherera na syĩndũ ingĩ mbingĩ sitonya ũtuma andũ mambĩĩa kwĩthwa mate ũkwatĩanĩa, asisye wĩthĩe ũndũ ũsu nĩwaũngama ta mũsumbĩ na ta wonany'o wa ngwatanĩo ya nthĩ. Ũvoo wa, ndinaweta ũvoo wa Hustler Fund, nĩenda ũweta ũvoo wa CBC. CBC nĩkwatĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩna mathĩna mũno kwa asyai, na ĩtonie o ĩla task force ũndũ ĩnenganie proposal yĩilye, na nĩĩkwatie o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, no proposal ĩte nthũku. Yu kwoou, nĩĩkwatya no yĩkĩo asyai nesa, wethĩa nĩmakwata o idea na mamanya yu ĩtambya ĩla ĩngĩ mekwosa. Hustler Fund, andũ ma Kenya mose mbesa. Na ve kĩndũ neew'a maineena na ti kĩseo. Atulivu. Kĩndũ kyu neew'a maineena ti kĩseo. Maikose mbesa mayasya tunachukua na hatulipi. Kĩla kya vata vyũ, mate na mboi vau pa na hatulipi. Masye tunachukua to invest hapa. Si kuchukua unakula chips. Ĩĩ, well, mbesa nũseo sikoswa na mũndũ aithũkũmĩthya. Aithũkũmĩthya ũndũ fulani. Na vai mbesa nini nĩenda ũkũtavya. Nũndũ nĩnĩw'ie andũ mũno kĩla meũneena measya kana mbesa ino sikwĩtwa sya Hustler Fund nĩ mbesa nini mũno, wĩw'a ũyĩwa ũqualify 500, o 700, 800. Vai mbesa nini. Nũndũ mbesa isu mũndũ o mũkũni wa viasala ũthooasya o sukuma na manyanya na kĩtũngũũ. Isu no stock ĩtonya ũkũna ũndũ ũsu. Ndakaose ta mbesa nini. Mũndũ wa kamota wĩthwaa na kamota. Na ayamũka kwakya ethĩa ĩ ndena mbesa sya mauta. Nĩwakwata o 200 ma kwĩkĩa kamota kake mauta na ũkũna viasala amanthe mbesa. Okay, okay. Kwoou tũikaingi no twasye mbesa sya Hustler Fund nĩ 500, na yu, na ndikwona sitonya ũtethya mũndũ. Aiee. No, nĩ mbesa na andũ ala mũsumbĩ ũnatarget na ala ũnamathĩte. Asu metawa mahustler. Okay. Andũ ma mbee twaweta andũ asu mathooasya mboka na ala ma mota. Ona 500 no meanu kwa mũndũ ũkethĩa nĩwakũna viasala. Kwoou, twose ũndũ ũsu, yes, yes, ta ũndũ ũtonya ũkũtethya, ũtonya ũtethya Kenya. All right. Mwĩso vyũ, yu njumaalũka. Maala yo. Nĩ mũvea nũndũ wa atei maitũ me kũmbĩ. Ĩla ĩka yitũ ya Ghana, onayo nĩnaĩtinĩa makai asu maitũ ma Qatar, kũla kwĩ World Cup. Onamo nĩnamatinĩa na nĩnamatavya kana nĩtũatĩĩe World Cup. Tũkwetũsya kĩla kĩendee. Senegal nĩenũka? Yakũna 3-0 nĩ England. We. Aya. Na nĩw'o. Pole. That means timu sya Africa. Lazima zisinde. Aya. Morocco nĩyendie? Morocco bado. Morocco naku yĩ bado. Morocco bado, Morocco bado mena bado. Senegal ndio twĩkwetye mũno. Oi, yu kwoou. Okay. Sawa. Ndina, yu kwoou nũndũ ũseo, mashambiki asu maitũ me kũasa, nĩtũtanaa nũndũ wenyu. Kwoou nĩ mũvea mũno. Ndiũlwa nĩ ũweta mashambiki, nĩnakomanie namo mambĩa mo nĩ mekũmbĩ. Vaya kambu. Ve mũthenya nĩnaĩ kambu. Na o vau vandũ nĩnaisye nenda ũkunda o kasupu. Kwa mũtumĩa, kwa vandũ vetawa Nyama Palace. Nĩvo vetawa Nyama Palace. Makai moko ma Ũti FM. Ninyi. Yu kwoou makaya asu ũla wa ĩkũmbĩ. Na mambĩa twonana, ithyĩ ndũtwĩsĩ twonana ĩkũmbĩnĩ, mwĩ na Manzo, na Ngunga, na Erastus, wĩ na Matinĩa. Na angĩ mina vyũ mashambiki maitũ ala matũatĩĩaa onthe. Ngai amwĩke nesa na namũtinĩa. Twakwata mũthenya ũngĩ, tutakuwa hapa, tũkaneena nesa. Athimai mũno. Manzo tũmine, wĩtinĩa Hustler Fund na ndeto sya mũthya kwa ndaĩa kwa mĩtwe. Eka nasye kana kĩla kyathaniwe no mpaka kĩkanenganwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ethwa nĩwathi kwosa mbesa isu, atĩ o masharti ala manenganiwe. Na ta ĩla ngewa ya talenti, woosa ta talenti, tandĩthya talenti. Ndũkathi kũvitha, ndũkanange, ndũkathi kũnyw'a. Na mũndũ wa biashara ũla wĩ nthĩ vyũ, no akekĩa vitii no kũvika vandũ. Kĩla kĩuna nthĩ ĩno nĩ kwĩkĩa vitii. Kwoou ũla ũtetheka, atetheke ũndũnĩ ũsu. Nakwa ndyasya nthĩ ĩno nĩ nthĩ yĩna ũthasyo, na nĩkyo twĩ na katiba ka Kenya. Na kwa ũndũ ũu, mũndũ ũla ũkwenda kũthi, nĩ mũndũ we mwene wa mũaa. Mũndũ ũla ũkwenda kũthi maandamano ndakasiĩĩwe kũthi maandamano. Nũndũ avika ku, no akaneena, nũnengwa mwanya akaneena o kĩndũ kyukyu kĩkaseũvya maisha ma nthĩ ya Kenya. Nake ũla ũtekwenda kũthi maandamano, naendee na maũndũ make ala ũkwatĩĩe. Nĩ kenda wĩthĩe ithyonthe nĩtweanĩsya ũndũ nthĩ yitũ ĩseũvĩtw'e katika katiba kala kaitũ tavĩtũkĩthisye ithyonthe. Vakatw'ĩkĩka andũ maikai maandamano kya lasima. Okay. Wĩthĩa nĩ kũsiĩĩa ũthasyo ũsu, na wĩthĩa nthĩ ĩno nĩyambĩĩa ũsumbĩkwa kya vinya. Na kwondũ wou, mwiso nasya kana, yes, yes. No mpaka ũthasyo ũkanenganwe, na kĩndũ kĩla kĩ vata, tĩenda serikali ĩla yĩvo yu ĩthũkũmĩa Kenya. Yes. Lelũ wokĩa, Emali weekĩwa lami, wĩthwa wĩ wĩa mũseo. Konza City yathela kana yanengwa mbesa, wĩthwa wĩ wĩa mũseo. Kĩla kĩvo nĩ wĩthĩe maendeeo makwatĩka maendeeo ala manatwĩe maendee nĩ maendeea, na nthĩ ya Kenya nĩyasonga mbee na andũ ma Kenya nĩmasũvĩwa. Lakini bado nasye, no mpaka ngalama ya maisha ĩkatheea. Maisha, mauta ma Kenya nĩnĩsĩ nĩ kyaũ me ĩũlũ, meekĩiwe tax. Koti. Yes. Koti wa Kenya wĩ ĩũlũ bado nũkwenda kũpunguzwa na kenda ngalama ya Kenya ĩthee na viasala iivuvũka. Na yĩthĩa andũ maina vinya mũno. Kya mwiso vyũ, tũvande mĩtĩ nũndũ mbua nĩ yui. Mĩkaũ, na kuku kũla kwĩ nthĩ nthũmũ, mĩtĩ, kĩla mũndũ eyumye avande o mũtĩ, na tũivanda mĩsungwa, na tũiĩma mĩũndanĩ. Tũiĩma nzũũ. Tũiĩma mĩsũũ. Tũiĩma nzũũ, nzũũ ĩ vata mũno. Na nĩ cash crop. Na tũiĩma yembe nĩ ũtw'ĩka cash crop. Tũĩme kĩndũ kyonthe wĩthĩa andũ mainekala mana. Tũthangae nũndũ wĩ wasisya nditikũ. Na wĩkala wĩ mũthangaau. Na mũndũ ũla, na Mũswahili asyaa mganga na upwa aliwa ni mkavu. Ndwĩ ũndũ wa mũka ũkatinda wĩ mbĩsĩ ũkakoma ũu. Asante. Tũlike mĩũndanĩ nũndũ mbua yĩkw'o wĩthĩe nĩtweeka nesa. Aya, nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ kwa mĩtũkĩ, asyaĩĩsya nĩ aingĩ mũno, ndiĩ nĩsoma maũtũmani moo onthe. Ĩndĩ kwa kũmaweta ndatĩka ĩmwe, Gertrude Maingi, Mwendwa Osama, Onesmus Kinyili, Mũnyix Mũsyoka, Josephat Mũthama, Alicia Kambua, Cosmas Ndambuki, Mamake Ngudi, Anthony Wambua, Mũsyoka Jesse, Agnes Angi, Onesmus Kinyili, Dorcas Mwende, Alphonse Nzenge, Becca Mnzau, Noah Mwambu, Brian Mutua, Albanas Kitie, Anthony Vundi, Paul Mutunga, aa nĩ mashabiki onthe me kũmbĩ ya siasa, ala mesĩla nthĩnĩ wa page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo ya Facebook, Sami Ole Kiema, Naomi Vashevan, Jackson Munyalo, Joshua Ngati, Eric Yule, nĩ aingĩ vyũ mashabiki ma ikundi ya siasa, Joste Paul, Kelly Kioko, Mwash Nix, Nyuki Dastagal, Frasa Musili, Samuel Kiema, nĩ wengi sana, na ĩndĩ nĩmũndekea ala ndenasoma maũtũmani menyu nũndũ wa masaa, na ĩndĩ nĩ mũvea wĩ mwanya mũno kwona mwendee na ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ikundi ya siasa. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka mwanya ũngĩ wavingũka, tũkoka o vaa ikumbĩnĩ twendee na ũneenany'a. Na ĩndĩ kwa niaba ya timu yonthe ya ikundi ya siasa, twambĩe na mũkũni wa visa, mũndũ ĩ Dennis Kasanga, director Madam Lois Muthama, na ĩndĩ twe ngalĩko ĩngĩ maitetheanĩsya na Faith Kalonda, na ĩndĩ Brian Mwirigi nĩwe wa graphics, na Sam Maunda ngalĩko ya radio Mũtongoi FM. Lilikana, ikundi ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Na ĩndĩ nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oitiwa nesa ikundi yĩsyokewa wa kwambĩlĩlya ũno saa 3 kwakya nginya vaa mwendonĩ wa saa 5:30 kwa oyu tiwa nesa.